kita teringat sejarah seorang ulama besar di zaman Bahari sudah dapat Ismul A'zam. Apabila dia berdoa minta kepada Allah memakai Ismul A'zam, putih jadi hilang, hilang jadi putih. Situ sini kamu. Kalau hujan dapat ada turun dipakai Ismul A'zam, turun. Langsung hujan turun deras. Kalau banjir besar dipakai Ismul A'zam, kering, banyak. Itu semua dari Ismul A'zam. Yahudi minta doa restu kepada seorang ulama ini. Ulama ini bertahan yang pertama kali tidak berani membacakan doa untuk kemenangan partainya, partai Yahudi. Waktu itu berhadapan partai Yahudi dengan partai Nabi Musa. Kada mau masuk. Kemudian disogoknya dengan beberapa kilo emas. Ditolak oleh ulama ini. Kemudian dimalaminya. Tujuan kata apa? Mendekati dengan jalan baelang, bemalam, memberi duit. Tujuan supaya mau membantunya, membantu partainya, partai Yahudi. Tetap kada mau ulama ini bertahan. Akhirnya dipaksanya ibu bini ulama ini dipaksa, diberi harta luar biasa amas banyaknya. Masuk jalan bini masuknya. Sudah harta diterima nang bini, tulung artinya buat pendiriakan bapak supaya menulungi partai kami menang bertarung dengan partai Musa. Jangan bini aja, duit sudah dapat. Lorong bini nya memasukkan lorong bini. Kalau lorong laki tutup jalannya kata-kata. Lorong bini guru. Ini lamun guru bisi bini nang hubbud dunia. Ini bahayanya. Apabila guru salah memilih bini, bahayanya mati kafir. Jelas sudah. Maaflah suara aku ini serak. Dan aku mulai malam tadi sampai tengah hari tadi garing. Keringanan awak. Jadi ini suara tapi model biasa pada sakit. Mari sakit ini suara sakit. Ini bahayanya orang bisi bini. Nang bini itu berangkatnya dari dunia. Bisa menghilangkan iman si laki, walaupun lakinya sudah bisi Ismul A'zam. Apalagi balungan Ismul A'zam. Kemudian berabahan nang bini doakan aja abahnya ya. Tuh nang bamalang tuh doakan supaya menang partai. Ujar nang laki aku kada wani menggunakan Ismul A'zam untuk membantu orang nang salah. Kalau orang nang salah itu didoakan mudahan mati, aku mau. Tapi kalau mudahan tetap jabatannya tetap, tidak mau. Ujar nang bini minta aja sudah. Sayang kai kamu dan aku kata. Ujar nang laki siapa lagi daripada ikan? Aku sayang ikan. Nah, tak sayangi bini nang berangkat dari dunia.
Ini ngarannya guru tersalah memilih bini. Ujangan bini apabila ikam ada mendoakan, membantu dengan doanya untuk partainya Yahudi nih supaya menang, kita berpisah. Aku wani bayar untuk khulu kalau ngarannya. Kalau nang bini keluar dari rumah laki khulu. Apabila khulu nang bayar duit ya kan bini. Lamun laki nang mengeluarkan itu ngarannya talak. Nang keluar duit ya Pak laki mut'ah itu juga ya kan. Nah, وَمَتِّعُوهُنَّ عَلَى الْمُوسِعِ قَدَرُهُ وَعَلَى الْمُقْتِرِ قَدَرُهُ مَتَاعًا حَقًّا عَلَى الْمُتَّقِينَ. Bahwa jangan laki menguatas tapi salon ikam kada aku nak. Ayo aku nak bakalah aku mendoakan. Nah, lorong bini lalu mendoakan supaya menang partainya Yahudi, partai Nabi Musa kah? Bagaimana pertempuran? Nabi Musa sempat kalah. Sempat kalah Nabi Musa. Sinang mendoakan kalipang ikut di partai Yahudi, umpat memerangi Nabi Musa. Nang bisi Isma Azam tu umpat berpartai juga. Melawan Nabi Musa, lalu terjulur ilatnya sampai mati terjulur, artinya matinya mati sakit gara-gara menerima sogok lurungnya kasih lawan bini nang dikasihi berangkat dari dunia menggoda lawan laki sehingga lakinya menjadi musuh Nabi Musa dan mati di dalam memusuhi Nabi Musa. Dalam Quran itu pembicaraannya walakinnahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Itu ayatnya baca aja kan tafsirnya. Ada tuh ngarannya di situ si A ya. Kalau aku menyambat ngaran si A-nya itu baik aku membaca tasbih daripada aku menyambat ngaran orang itu. Lebih berpahala membaca tasbih daripada menyambat ngaran orang itu. Ada itu. Watlu alaihim naba'al ladzi atayna ayatina fansalakha minha wa atba'ahu asy-syaitanu fa kana minal ghawin. Itu pemulaan ayatnya. Watlu alaihim naba'al ladzi laki-laki lama atainahu ayatina ilmu termasuk ismul azam sakali fansalakha minha inya sorong berpacul dari ayat itu. Jarang-jarang sekali kalah lawan bini. Fansalakha minha baik apa? Fa'atba'ahu syaitan fakana minal ghawin. Nah di sini Rasulullah SAW bersabda, ittaqu fitnatan nisa fa inna awwala fitnati bani Israila kanat minan nisa. Sabda Rasulullah SAW, waspadalah terhadap rayuan-rayuan bebinian kamu. Bini-bini itu bisa merayu ini non laki. Waspadalah.
Karena awal-awal fitnah di zaman Bani Israel dari bininya. Bininya sini kita lihat. Menerima tapalan sogok beberapa kilo emas. Jadi orang-orang Yahudi mendekat kepada pemimpin Islam dengan tujuan mengkaji. Pada awal langsung lewat ibu. Nang biasa hendak mendapat guru aja kada kau langsung lewat orang yang dekat dengan guru. Siapa yang paling parah lawan guru, jalan situ ini hendak mendapat. Nang parah lawan guru ini diparakinya dulu. Lalu nang ini nang menyampaikan. Lalu serba ngalih ditolak, dia menyampaikan kawan guru. Kada ditolak, dimanfaatkan. Itu ya kan? Nah. Cukup dua misal dari jatuh sudah. Pertama, anak kita dibarinya pakaian Yahudi. Nah, bini kita dibarinya pakaian Yahudi potongannya. Tentu aja anak kita memakai, bini kita memakai. Nang sakit kepalanya, tuan guru masuk kepala. Biar orang kada menyambat sakit juga kepala. Maka itu ke anak guru juga. Maka itu ke yang bini guru. Nah, naik ke atasnya pulang. Kurus dalam kubur datuk lampaian. Karena anak cucunya sudah kena jadi Yahudi baik. Didiklah anak-anak kita dan bini kita pakaian yang bujur-bujur. Nang bujur-bujur pakaian soleh. Walau kada soleh anak kita, walau kada solehah bini kita, pakaiannya barang pakaian orang soleh. Fatashabbahu illam takunu mithlahu. Inna tashabbuha birrijali falah. Lamun kamu itu kada menjadi orang soleh, mairit banget. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, itu hadisnya. Ada itu kan qasidah. Fatashabbahu illam takunu mithlahu inna tashabbuha birrijali falahu. Itu kan qasidah. Lamun hadisnya man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Hadis kedua, man aktsara sawada qaumin fahuwa minhum. Siapa masuk membanyaki partai sesuatu partai, maka inya jadi orang situ. Kalau orangnya zalim, kita masuk zalim juga. Janganlah kita ini menambah hitungan orang yang zalim. Man aktsara sawada qaumin fahuwa minhum. Semoga Allah Ta'ala dengan berkat Rasulullah mau mengampuni kesalahan-kesalahan kita yang kalau dibaca banyaknya, dan mudah-mudahan keluarga kita semuanya selamat. Jangan dibungulinya oleh si Yahudi, yaitu Dajjal. wa khabaru ma bainal masyriqi wal maghribi qiblatun. Bermula hadis yang berbunyi tempat yang ada di antara masyriq dan maghrib itu adalah kiblat. Hadis ini mahmulun ala ahli Madinah. Ini diboleh jadikan khusus orang-orang di Madinah. Ya kan? Kalau orang di Madinah duduknya Baitullah lawannya antara masyriq dan maghrib. Wala budda an yusamitaha bijami ibadani. Nah, sesudah kita tahu wajib menghadap ain kiblat Baitullah,
di dalam sembahyang. Kada boleh tidak bahwa ia memintangi akan Baitullah seluruh badannya, ya kan? Seluruh badannya. Falau kharaja ba'du badani aw ba'du sawfin tawilin imtadda bi qurbiha ala muhadatiha batalatis salat. Jikalau keluar sebahagian badannya atau sebahagian sok yang panjang yang bersambung dengan yang hampir dengan Baitullah, atas berpintangan daripada Baitullah. Nang kita bicarakan ini karena kepanjangan saudara, lalu nang sambungannya, nang kepanjangannya nih lepas dari ain apa Baitullah. Nah itu batalatis salat, ya kan? Batal sembahyang. Sawa'un man bi akhiriyatil masjidil haram wa ghairuhum. Sama ada orang yang di penghabisan dari Masjidil Haram bangunan atau yang di lainnya, sama aja. Apabila lepas daripada ain kiblat, maka itu batal sembahyangnya. Bisa kalau sok kepanjangannya, kalau lepas daripada Baitullahnya berapa meter? Ada melihatkan Baitullah, lalu hadapnya terhadapi tihang. Baitullah di sini, yang hadap ke situ, padahal dalam masjid juga. Apalagi di luar Masjidil Haram. Satumbangan di Mekah sembahyang kada terus. Kenapa? Karena kada menghadap ain kiblat. Bahafalnya di luar masjid. Ya, apalagi setnya panjang. Apalagi yang panjang tuh ada orang surban gono, dikiranya ulama, kalau orang gilaan. Nah disitulah nang jadi kita diwajibkan hendak tolak haji menuntut ilmu supaya jangan sampai salah. Menuntut ilmu, jangan tolak haji itu umpat-umpatan. Apa aja tolak haji 4 tahun guru. Adanya kamu pang guru tuh dipingkutin. Pingkut pang guru kan tahu ha. Coba ikan guru usuk dan misalnya lah tolak haji, nang selanggarnya umpat kan tahu ha. Sidin sepepet ngurus sidin juga. Ada hawa masing-masing harus utak disiir supaya jangan salah. Orang haji ini gawiannya selongan-selongan ya kan. Tawak misalnya tawak guru dia selongonan, kita wakilkan aja lalu kaulah. Sa'i guru aja kita bayar aja kaulah. Ada hawa ya kita juga ukhup ya kita juga. Jadi masing-masing mesti ada ilmu mulai di negeri masing-masing. Janganlah kita itu berpingkut lawan nah pengaruhnya pemimpin kelompok haji. Biasa pemimpin kelompok haji ini kan tapi tegaduh jualan kelompoknya inya sorongnya bisa terdulu garing. Itu bang, jadi jangan bertawakal lawan manusia. Sudah diatur aja, ilmu ada. Wa yajibu istiqbaluha fi kulli shalah. Dan wajib menghadap Baitullah di dalam seluruh sembahyang. Illa fi sholati siddatil khauf, melainkan di dalam sembahyang siddatil khauf. Ini kisah orang berperang antara Islam dengan kafir. Kama ya'ti, bagaimana akan datang insyaallah. Wa sholatil ajizi, dan melainkan sembahyang orang nang lama. Apa bilang? 5 kali kan? Kamaridin la yajidu man yuwajjihuhu ila al-qiblah. Seperti orang garing
tidak ada seseorang yang menghadapkan akan si garing itu ke kiblat. Nah ini kasihannya kan. Lamun urang ka garing kada nang marawat atau ada juga nang marawat ini bunga. Minta. Cobai sakit, cobai garing masuk rumah sakit. Mulai rumah sakit Martapura naik ke Banjarbaru, ke Banjarmasin, ke Surabaya, ke Jakarta, ke Singapura. Adakah perawat ikam itu yang mengurus sembahyang ikam? Nang kopiah haji perawatnya tetap sebelah kopiah hajinya. Kopiah haji itu dibelah dua, diandak aja. Lagi cokon deh. Kadang semalam nang kopiah ta kadahi. Kan ada kalau kopiah ta kadahi semalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kali berjualan mie. Pusing-pusing. Nah, kurang garing ini nang pentingnya itu nang merawat itu ibadahnya. Supaya inya itu kalau istinja ada nang merawatakan istinjanya. Kasihan orang garing lamun kada nang merawat istinjanya. Nang merawat istinjanya orangnya lamun bungul makanya merawatakan. Coba bini nang merawatakan istinja, laki garing. Nang bini mau duit. Datang di mana sudah udunya? Hah? Bini mau duit, mbasoi muha bini. Tegatok kada tangan bini ke muha. Hah? Alhamdulillah jerapok. Sampai berbakti lawan abahnya. Selama abahnya garing aku aja mau duit. Kejar guru siapa mau duit dia? Aku aja. Siapa ngaran tiang? Iris. Laki tiang siapa? Siapa lagi laki kok dan bersepalai. Itu kan. Seumuran si palai itu sembahyang kada sah. Sebabnya mau duit, hasil irus. Orang halal kalau bini tak, buktinya orang halal boleh kawin. Ya kanya anak nang bini-bini nang mau duit itu makam boleh. Ini bisi anak kada ada nang bini-bini hingga laki-laki terus 7. 1 laki-laki, 2 laki-laki, 3 sampai 7 ngarannya pendawa 7. Kalau pendawa 7 itu kan ngalir diurus. Pendawa 7 itu harat. Nah kurang sedikit haratnya pendawa 5. Artinya 5 bersusun laki-laki kalau bahala lebihnya. Di bawah lagi pendawa 3. Kayak aku nih oleh anak sikung pulang laki-laki pendawa 3. Ada sikung tenang bilang ya Allah lihat. Nang nakal luar biasa. Pendawa 3, tapi pendawa 3 dalam pendawa 5. Pendawa 5 dalam pendawa 7. Bergabung pendawa 3 dalam pendawa 5. 8 jadinya. Alah pendawa 7. Di bawah pendawa 3 tunggal. Ada di sidang sana. Nah. Sini ada kan kalau di sidang sana. Nang tunggal di bujur. Kalau di sidang sana tunggal. Matinya orang tunggal itu ngaranigin tunggal. Ini ada tunggal dan di apa? Tunggal kan? Ngalih di apa? Ngalih di apa baca kebanyakannya? Hah? Diigung-igung akan tuh ngalih benar. Diangkat minta dipilih.
dikilik minta dia disahan, mbak disahan minta dia anjong, mbak dia anjong anak minta dia pagi orang, mbak dia anjong anak anda dijunjung, mbak dia junjung anak minta dia anjong, hamkos aja sudah. Itu sifatnya orang tunggal tak? Serabah anak hingga anak di atas terus tunggal kali kan? Tunggal nyawa. Anak bini bisi tadilah alimnya bisa menolongi kuitan tak kami nyambat dohiakan kuitan tak behera nyambat dohiakan inya manafihiakan inya mahadapakan ke kiblat alim pang nang bini ini nah itu mun minantu pang kalau kita aja boleh kawin ya lah minantu gurusut ada di nanti bini garing gurusut bini sidin ke dada anak sidin ng bini ke dada berduaan ng minanto gurusutnya anak pertama jadi kau jadi minanto ulun lah membasuh hiakan dia gurusut sambil diguleng-leng nah bahayanya nih guleng-leng ini minanto itu kan batal kalau itu kan adalah betul kan nak ada nak awak sudah cuma mau gelembengnya ini boleh aja meminang tulan mintuha nah itu pinang sakitnya kan orang sarumahan ibu semua sampai kepada merawat kita garing dia semua. Kita misalnya malam tadi sakit kepala. Kalau panang di rumah ini berpikir bola akan pupuk. Bukan orang sakit kepala itu panas, pupuk. Barang aja karai kah, diulah pupuk. Ya lah, atau limonitis kah. Ya lah, lamunnya kada bisa nang di rumah ini kada bisa. Ulah akan tang pupuk jadi limonitis. Sekalinya pak diambil dari monipis belahnya dua arah akarnya ke kepala nah pagarannya itu pupuk pangarnya lain mana pagaran tak wan kada diparahkan itu lain pupuk ngarannya itu ngarannya kepala di ulahnya bubur kacang sup coba bubur kacang sup itu kan diparahi loh nih mau melamun ikam bisi bini, tebarung ikam garing, bini ikam ini kada bisa baharaguan, kasihan. Biar rupa nang kayak siapa yang orang tidak baik tak? Kayak siapa yang tidak cantik, benar tak? Kayak India. Kan minta kalau jar seluruh dunia itu kan wanita cantik kan diadu seluruh dunia itu. Nang memegangnya kan 9 tahun India. Kayak India aja. Tapi takkan laki garing inya kada bisa mahalagu. Minta ulakan pupuk kalinya. Nang bau ucap pupuknya laki juga, nang laki ulakan bang pupuk. Napa aja. Kada tahu juga. Basakit banai kamu bisi bini nang kayak ini. Biar yang apamnya nang kayak mapa. Kada bisa baraguan maka kita ni pasti sakit ya kalau sakit gigi pulang kita kada kamu berpikir-pikirnya sakit gigi nih berpikir mencarikan obat gigi kada juga nang bininya bunga rupa aja baik tapi bunga kada bisa baraguan orang garing jangan laki ambil kentang kumpai teke obat gigi nih kumpai take sekali nang bini ini nang India ini
mencari akan binatang kakek. Sadar, coba kamu hendak sarik, ya kada boleh sarik. Ya Allah, kada sarik, ya iya maulah sarik. Jadi kembali kepada asal, nang salah kita. Jangan menyalahkan orang. Kita asalnya memilih nang kada profesional. Kurang bahari nengnya. Pertama kada penggaringan bini itu. Nang kedua bisa maharagu orang garing. Nang ketiga bisa maharagu masakan. Kurang bahari nak mencari bini. Nang kehabisannya nang datang bulan 3 hari aja. Montagana datang bulan seminggu, ya nang berkipas kok. Itu pilihan nang terakhir. Montagana nang pendarahan terus 3 bulan uang aja. Macam apa itu? Nah, makunyong di laut darah. Tungkat Nabi Musa membelah laut darah. Sakit pada kaya. Orang bahari itu. Inya kan bunga kada datang. Entah kumbang kada seiko. Ini kadang banyak gondol buritnya diambil bini. Padahal gondol burit itu bisa dibangkak. 5 menit lagi nah. Ini kasihan orang garing kalau memang mau urus madapat kiblat aja kan ada. Nang menonton banyak ya nang menonton. Tapi kada nang madapat kiblat. Kasihan banget nang garing lain nang menonton. Ada kalau orang berjualan obat nang di TV itu nang menonton. Yang menonton. Kalau ada yang naik kompion. Menonton mana aja. Ayo, jangan nang laki pulang ku garing. Nak makan bubur kacang sop. Bininya bunga belum masak. Mulakan bubur kacang sop. Sekalinya 2 sendok. Nang dirokok nih rajin rokok nang sana. Sigaret tak retek kan apa namanya. Cangkehnya 2 sendok. Sekali dirasai orang lakinya garing lah. Makan bubur kacang sop. Mulakan sepiring bubur kacang sop. 2 sendok cangkehnya, ya Allah, rasa rokok kalau ada lagi kan bubur kacang sop bungul bala masak rupa bagus. Ya kalau kebanyakan orang kawin ini rupa yang dipilih. Sakit hati kan jangan apabila memilih rupa sakit hati. Sakit hatinya baganangan mustianya tak lain pulang. Itu lah bahayanya. Bahaya benar. Menaku mati, musia ada yang mengambil bakas. Maginnya, duit habis. Nah itu, jadi matinya bang. Kurang nang kuat agamanya aja. Asal agamanya kuat, ada perlu lagi dididik masalah agama paham. Nah. Biar sugih juga, biar baik rupa juga, biar turunan keampaian juga. Itu nomor 4, nomor 5 ya. Nomor 1-nya fadfar bidzatid din taribat yadak. Kasihanlah orang garing kadang-kadang merawatnya. Aku ikan nanya garing tangan aku ni nanya kalau kau lagi nak sini habis. Nah habis lah kalau kau lagi lupa. Ini bangkak pulang ni. Bangkak benar, bangkak pulang. Nah bangkak kelihatan. Nah
Kan beda kalau nah. Jala. Lamun kadang marawat. Kasihan sama. Si Nanggaring apa ada orang jahil. Kada tahu cara-cara merawat macam apa merawat bangka kada tahu ilmunya kada ada. Jadi pada berdiam ya lagi. Berdiam aja beranai. Terserah Allah Ta'ala juga. Terserah Allah Ta'ala juga. Wa marbutin itu kamaridin kata dek. Wa marbutin ala khashabatin dan misal kedua seperti orang yang diikat di atas pohon kayu gana. Darah di mapanya hadap kiblat kada kawa. Wa maslu wa ghariqin orang yang lamas darah jangan menghadap kiblat ini menjaga hinak aja jangan hilang itu kan repot soalnya memikirkan lamas wa ma'u maslubin dan orang yang disalib mintena di mana menghadap kiblat fayusalli ala hasabi halihi wa yu'idu jangan lupa yu'idunya maka sembahyanglah ia saka kuasanya. Tapi sesudah selesai penyakitnya itu tadi penghalangnya tadi iadah bukan mengodok mengembali. Jadi sembahyang menghormat waktu seadanya. Kayak apa kawannya. Sudah kena ini ampih garing, sudah ini ampih napa? Diikat orang sudah ampih napa karang sudah ampih napa disalet lalu sahjaku membuliki sembahyang yang tadi belum seberapa waktunya tadi membuliki aja lah paham kan membuliki. Nah masalah ini ulang kira-kira kita berataan ini ada aja kekurangan sembahyang. Ingatakan yang mulai balik sampai tua ini pasti ada kekurangan sembahyang. Oleh sebab itu sebaiknya tiap malam bangun mengodok sembahyang nang keting ngalan dikira-kira tak. Bangun tengah malam. Kita ni guru supaya kalau terlanggar benar peraturan dan Nabi bahari. Kalau peraturan zaman Nabi pukul 5 sudah makan isya boleh. Sembahyang isya makan isya boleh. Tengah malam bangun aja. Nah kita ini 5 isya ada acara. Macam-macam acara tu baca dalail, baca kitab, acara. Nah itu sudah lain pada orang bahari. Nah akhirnya tengah malam mestinya bangun kita guring. Sudah menyalahi dari sunnah orang bahari. Orang bahari itu penting tengah malam. Nang sungsung itu masing-masing bersungsung guring. Nah inilah supaya hendaknya kita macam apa caranya di sekumpul ini supaya sama tahu. Kalau ada di sekumpul ni orang nang jam 8 sudah berpajak lampu, guring, nang lain jangan lagi lah menyambat-nyambat, apalagi mengganggu dengan telepon dan sebagainya. Kalau ada seikung nang anak namalakan jam 8 guring, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 6 jam. Jam 2 bangun. Ya kan? Nah kemudian jam 9 pagi 9 aja jam 9 apa jam 9 ya jam 9 sembahyang duha ya Allah. Nah pas sembahyang duha lalu guring pulang. Nah 10 11 bangun wailulah 6 tambah 2 pas sudah sepertiga daripada 24 tu guringnya wailulah. Atau setengah 10 mulai guring, setengah 11, setengah 12 bangun. Harta kairulah itu guring sebelum zuhur bangunnya.
sebelum zuhur bangunnya. Lamun kita jadi guru di Darussalam kada kawa failulah. Sebab kita pukul 10 istirahat minuman banyak. Sampai itu mah anjar pulang pukul 12 kada failulahnya, jadi kita tertinggal failulah. Nah, failulah tertinggal. Ada lagi yang hebat, tengah malamnya kita guring juga pulang. Jadi tengah malamnya luput, failulahnya luput, jadi guru aja. Jadi guru ujar kan? Guru apa? Ya guru kaito. Sedang aja sudah sedang aja sudah. Besung-sung guring tengah malam bangun bertaubat dengan Tuhan. Rabbana zalamna anfusana, Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati. Sedang sudah sedang. Jadi ini membuliki aja lagi dari kada mengontok. Wa illa fi nafri safar al-mubah wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ummikum darain amin. Bayanu haqiqatin niyah yang akan datang ini menjelaskan nang sabanar-banarnya niat. I'lam anna niyata wal iradata wal qasda ibaratun mutawazatun ala ma'nan wahid. Hai penuntut ilmu, yakinkanlah bahwa kata-kata niat satu, dua iradat, tiga qasd atau tujuan. Itu tiga kata-kata yang mengandung satu makna. Ya kan? Istilahnya tiga, maknanya satu. Niat iya jua, qasd iya jua, iradat iya jua. Wa huwa halatun wa sifatun lil qalbi. Dan ia adalah keadaan dan memang sifatnya si hati. Nah, jadi si niat itu sifatnya si hati, bukan sifatnya muntung. Jadi usolli nang dimuntung itu bukan, bukan niat. Seperti itu muntung. Nang disebut niat ini halatun wa wasfun lil qalbi. Yaqtanikuha amrani. Ya kan? Mengumpul atau menggapit akan hal itu oleh dua perkara. Pertama ilmun, yang kedua wa amalun. Tahu dan amal. Tahu dan amal. Itu menggapit. Apabila menggapit tentu ada nang di tengah. Paham kata? Nang di tengah inilah nang di ngarani niat. Nah, pertama ilmu. Nang menggapit. Nang kedua nang menggapitnya amal. Si niat ini di tengah-tengah. Nah, di sini khairul umur awsatuha. Nang di tengah inilah nang paling bagus. Niat lebih bagus daripada ilmu. Niat lebih bagus daripada amal. Walaupun inya diapit oleh ilmu dan amal. Contoh, ikam sudah tahu sembahyang. Rukunnya 13. Sudah tahu kan? Ilmu kada? Ilmu kada? Ilmu kada? Lalu ikam kada hendak sembahyang, kada hendak sembahyang. Adalah sembahyangnya. Ada sembahyangnya. Walau ilmunya ada, tapi ikam kada hendak sembahyang. Ada sembahyangnya. Ada sembahyangnya. Nah, kada ada.
Apabila ikam sudah tahu sembahyang, lalu ikam mulai Allahu Akbar. Allahu Akbar itu sembahyang ada? Sembahyang ada? Sembahyang. Sebelumnya itu sudah tahu. Nah, jadi apabila sudah ada niat itu hendak menggawi nang diketahui tadi. Berdiri itu aja nah mesti ada di hati hendak apa dulu. Hendak apa dulu kan? Hendak sembahyang sudah ada, ya kan? Tapi belum kok bisa aja hanya berdiri berpaling kita jadi. Tapi kalau sudah itu jelas. Kalau sudah jelas. Jadi tulisan guruku di waktu alif Allahu Akbar ditulis di kurung, di sini udah ada qasad ta'aruf saya. Surat itu dipegang oleh guru teman. Jadi jangan ragu-ragu lagi sudah apabila sudah tahu rukun 13 Allahu Akbar, apabila baca pasti di dalamnya ada sudah qasad, ada sudah iram dan ada sudah niat. Allah sudah lihat. Tinggal istishab aja lagi. Nang mengingatakan sembahyang tadi. Ngarannya istihdar. Ya kan? Nah itu. Ada nang di situ ada mengandung qasad. Ya kan? Nah, alnya ini ngarannya amal. Ya sembahyangnya tinggal lagi istishabun niat. Artinya jangan berhenti dari sembahyang. Ini bisa kalau rakaat aja tujuh aja enggak. Nah itu namanya kada istishab. Jadi masalahnya ada istihdar, ya kan? Ada istishab, ada niat. 3 pembicaraannya. Insyaallah ikam apabila mau mengalih dulu memikirkan ketuman paham nyaman banget. Nang jadi ngalih itu kalau kada paham. Sebenarnya niat ini kada ngalih. Kada namanya Allah. Ada. Matinya innamal a'mal binniyat, satu kaul nang kawa dipakai. Tidak bisa amal tanpa niat. Mudah kan? Setiap amal pasti apa? Ada niat. Ya kan? Lamun orang muri baca Yasin, adalah ini hendak baca Yasin. Orang guring baca Yasin kuntung. Adalah ini hendak baca Yasin tak? Ada. Ya Allah, cuma mahigal. Nah itu ngarannya kada beniat. Lamunnya bangun, mengambil pulang Quran, mencari pulang bertengah jam, dapat Yasin. Ya lah. Ngapa tak? Ada kada kehendak sudah? Kehendak tu ada. Yasin jelas ada di situ dan niatnya ada. Ada niat sudah ada. Cuma niatnya itu nang dijaga jangan ada huruf atofnya. Membaca Yasin karena Allah dan. Nah, dan ini dan macam-macam dan supaya hasil iras jatuh cinta. Dan ini yang bahaya mana aja ada bercampur dannya. Nah, itu yaktan pula menggapit akan hal ini, niat ini oleh dua. Nang pertama menggapit ilmu dulu. Nang kedua menggapit amal, inya di tengah. Matinya inya nampak bagusnya. Jadi kalau berilmu aja kada niat lagi. Kalau nyoba amal pasti ada niat. Niatnya wa imma Allah wa imma nang lain. Itu aja sudah ramai. Al ilmu yuqaddimuhu, bermula ilmu mendahului daripada si niat.
Ya kan? Yalah. Hah? Li'annahu karena si ilmu asluhu asal daripada si amal. Artinya modal. Ya modal ikam ini nah saban hari ini nah ngaranna mencari modal. Maksudnya membawa modal ini ada nang bagawi ada nang kada. Modal banyak banget tapi kada begawi. Ngaranna memakan modal, semakan modal. Wa syartuhu ya kan? Selain daripada asal dan syarat. Wal amalu yatba'uhu. Baru mula amal makmum bagi si ilmu. Jadi apabila ilmunya dunia, gawinya apa? Niatnya apa? Dunia itu. Apabila ilmunya akhirat, gawinya niatnya apa? Matinya jarko tadi Yahudi lawan Islam balai peraturannya itu balai. Li'annal amal samaratuhu buahnya si ilmu wa far'uhu atau seperti cabang. Wa dzalika li'anna kulla amalin a'ni kulla harakatin wa sukunin ikhtiyariyan fa innahu la yatimmu illa bi thalathati umurin. Keterangannya pembicaraan yang di atas tadi, setiap gawian, maksudnya setiap gerak dan diam yang dinisbahkan kepada kehendak manusia. Ya kan ada kalau nang istirari ada. Nah, tangan ini kan utas di tangan. Lalu aku garakkan jari jiku. Garaknya jari ini kan ikhtiar. Artinya kehendakku. Si utasnya itu umpat di jari jiku. Ngarannya ikhtiar itu perbedaan antara ikhtiar dengan ikhtiar. Nah, insyaallah satu misal itu ikan mengerti kan antara perbedaan antara ikhtiari dengan ikhtiar itu. Fa innahu maka bahwa tiap garak dan diam yang dinisbahkan pada ikhtiar usaha tidak bisa ia sempurna kecuali melewati tiga sesuatu. Pertama ilmu dulu. Yang kedua wa iradatun kemauan. Wa qudratun dan kekuasaan. Bahasa Banjarnya kawa. Ya kan? Kawa. Kurangnya dari tahu di Fatihah. Ya kalau hendak membaca Fatihah kada ada halangan kan kawangannya. Nah, terjadilah Fatihah terbaca. Jadi apabila tuntung baca Fatihah, tiga itu komplit sudah. Ilmu ada, iradat ada, ya niat, kudrat ada juga, ya ikhtiar ya. Ilmu nang itu bang dari siapa dah? Allah. Iradat nang kita bang dari siapa? Allah. Kudrat nang kita bang? Jumlahnya nang tiga itu perbuatan siapa? Dalilnya wallahu khalaqakum wa ta'malun. Ya. Nah, inilah yang kita pegang. Walau sedikit amal nang wajib aja, tapi jangan syirik buntung. Nang wajib digawi, nang penting syirik dijauhkan. Waktu menggawi nang wajib jangan dicampuri syirik. Ingatakan bujur-bujur ini gawian Allah Ta'ala. Ya kasumbahyang 5 waktu aja ada konal nang lain. Ingatakan sumbahyang itu gawian Allah Ta'ala. Itu aja tak. Jangan sembahyang itu awak sawarang jeung gawian saja. Apalagi nang sembahyangnya ini enggak awak sawarang nang sembahyangnya gawian saja sudah apalagi sembahyangnya. Ini kebanyakan orang ini syirik, ujar Tuhan juga. Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Terus banyak amalan yang penting jangan syirik. Jangan merasa saurang itu kan.
Ingatakan tauhidul af'al menafikan kam mum fasil. Tauhid kan mestinya kan kita ini berangkat dari tauhid dan diamalkan tauhid itu. Jadi supaya bujur-bujur lillahi ta'ala, bujur-bujur lillahi ta'ala. Ya mudah-mudahanlah diri kita dan anak-anak kita yang model Muhammad Amin, Ahmad Hafi ini, mudah-mudahan inya itu berangkat dari tauhid. Kita sayang benar lamunnya berangkat dari dunia, sehingga kena sampai jadi guru dunia, sampai jadi kori dunia, tukang baca mulut dunia, tukang baca qasidah dunia, jadi imam dunia, jadi bilal dunia, jadi hatib dunia. Sebab berangkatnya dari dunia, bukan dari tauhid. Dasar dulu itu, tauhid itu dasar. Li'annahu la yuridul insanu ma la ya'lamuh. Karena mustahil manusia menghendaki sesuatu nang inya belum tahu. Ya kan? Nang belum tahu macam apa kita hendak? Ada kawa terbayang aja gin kada di hati kita benda nang kita belum tahu. Fala budda wa an ya'lama wa la ya'mala ma lam yurid. Maka tidak boleh tidak bahwa ia mengetahui dan tidak mengamalkan sesuatu namanya kada menghendaki. Pulang, ya kan? Fala budda min iradatin, maka kada boleh tidak mesti ada iradat. Jadi dari orang kalau kada berilmu kada tahu bagaimana. Nah, berilmu tapi kada hendak kawala beramal. Nah, jadi apabila orang itu beramal tentu ada ilmunya dan ada niatnya. Innamal a'mal binniyat. Apabila beramal pasti ada niatnya. Hendak berdiri, tak maulah berdiri. Kalau menunjuk kada hendak, berduduk pun mun kada hendak. Tapi nya kada bakada. Sahja ku duduk, ada kada. Tak ada duduk. Sahja ku berdiri, kada ada ucap itu. Tak ada berdiri je. Sahja ku berpajang, kada ada ucap, tak ada berpajang je. Sahja ku berbincalak. Ya kan? Padahal babincalak lawan bapajam, bakijim itu daripada kahan. Ya kanya kada hendak kada maunya. Kada maunya bapajam lawan babincalak masa. Mun arab ikamlah orang sembahyang kah Allahu Akbar. Dipukulnya di belakang, jer pukulnya. Sarik badannya tinggal belawal-lawas saja. Apalagi Allah astagfirullah. Allahu Akbar. Injaknya alam. Bahlulnya bunga. Kalau sudah itu pasti ada di dalamnya apa? Niat cuma ingat ada bahabar undah hendak sembahyang. Kada bahabar benar aja. Tapi ada di dalamnya itu hendak sembahyang ya kanya kada mangkatnya, kada mangkatna, kada mangkat. Kan ngalih lah. Nang jadi ngalih itu karena ungal. Wa maknal iradah. Nah, kita masuk kepada makna niat. Artinya yang sebenarnya niat itu imbi'atul qalbi, dorongan di hati. Dorongan di hati. Ikam berdiri tak ada kalau hati. Dorongan di hati berdiri itu ada.
Ya imbiat. Nah itu nang sebenarnya apa? Niat. Nah, itu. Lain masalahnya rahatan duduk kayak ini nah. Bom gugur lalu ikam tak ambung. Nah, tak ambung itu ikam berniat ka ambung kada. Nah, itu ngarannya kada berniat. Pada berniat. Tak kata-katanya tak. Anda ini beramal. Bukan teramal. Beramal. Apabila di sana ada imbiat. Apabila teramal, ya tadi takajud. Ya kan? Lawan mengajuti kan lain. Bersin aja kada. Nah, jadi ini yang dibicarakan orang berdaur-daur ini masalahnya. Nya samanya bunga ila ma yarahu muwafiqan lil gharad. Nah, si dorongan hati yang disebut niat ini, inya dorongan itu menuju kepada sesuatu yang dilihat oleh si hati bahwa sesuatu itu cocok lawan liurnya. Depan. Cocok lawan liur. Jadi si hati itu melihat dulu lawan sesuatu. Si hati nih melihatkan sesuatu. Melihatnya itu lalu hendak. Nah, hendaknya lawan sesuatu ini ngarannya niat. Imbiat. Lamunnya kada cocok lawan inya, kada ada hendaknya. Mbahnya kada hendak, maulanya gawe. Nah itu. Oleh sebab itu ada yang cocok salawat, ada yang cocok puasa, ada yang cocok Quran, ada yang cocok duit. Ya kan? Ya kan? Ada yang cocok kawin. Macam-macam amal itu macam-macam amal. Ini terserah hatinya yang melihat. Apa yang dilihat hati dan rasanya cocok, disitulah imbiatnya. Kalau orang cocok kepada Allah, maka yang dihadapnya Allah. Oleh sebab itu mengajilah sifat jamalnya Allah. Jangan mengaji jalalnya Allah dulu. Sifat jalal stop dulu. Sifat jamal yang dibuka. Allah pun memulai kitab-kitabnya terutama Quran Bismillahirrahmanirrahim. Bukan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi supaya hati kita imbiatnya kepada Rahman ini. Kalau Bismillahirrahmanirrahim, hati kita takut, lalu kita berjauh dari sini. Nah, itulah daripada antara lain rahasia jadi Ar-Rahman, sambungan Allah. Jadi sambung lagi Ar-Rahim. Supaya kita ini ke situ aja tuh. Jangan ke lain. Ke Allah itu. Allahnya kada kau dilihat, mbah nang dilihat, nang didengar, nang dilihat, nang didengar, nang dirasa, nang dimakan, diminum, dipakai. Nah, apa ini? Nah, iya nih tuh rahmatnya. Allahnya kada kau dilihat, tapi rahmatnya kau dipakai, kau diminum, kau dirasa. Itu jadi rahman ya. Rahim. Jadi rahmatnya kawal dilihat, kawal didengar, kawal dirasa, kawal dimakan, dipakai, diminum, di macam-macam. Itu rahmatnya. Kalau Allahnya kada kawal dilihat. Insya Allah namanya kayak itu perhatian sebelum pulang ke rahmatullah sudah ada di dalam rahmat Allah. Jangan ada kata-kata pulang ke rahmatullah, jangan pulang itu artinya asalnya di luar. Ini kita jangan pakai keluar, tetap di dalam situ. Habis saja.
berpindah benar aja dari rahmat nang dibuncus ini ke rahmat nang dibuncus ini. Nang di sini kurang nyaman, nang didatangi lebih nyaman, itu aja. Tapi dua-duanya rahmat. Di atas kubur nyaman juga, di kubur lebih lagi nyaman. Nah, nang di atas kubur rahmat, di dalam kubur rahmat, lebih nyaman di kubur daripada dia di atas. Nah, itu. Cuma berangkatnya ini tadi ada kekawalan, kajangan, kekawalan nang kada ahli tauhid. Matinya aku sudah madahan nikah orang menuntut ilmu tauhid kan, apakah gangguannya itu yang pertama kawal. Gara-gara kawal maka tujuan kita menuntut ilmu terganggu. Karena hati kita berisi kawal separuh, berisi ilmu separuh. Ada puas, coba lapas kekawalan. Insya Allah penuh isinya ya ilmunya dikaji tauhid. Apabila tauhid yang dikaji, selama-lamanya itu Allah. Sedangkan dunia di tangan Allah, akhirat di tangan. Lamun Allahnya ini yang dimiliki, dunia lawan akhirat itu milik kita kada duanya. Nah itulah wali-wali Allah. Wali-wali Allah itu karena orangnya akalnya bagus, nang dipilihnya Allah. Lalu dunia lawan akhirat menjadi milik inya. Sugih dunia dan akhirat. Ada orang yang memiliki akhirat ada, memiliki dunia ada, luput. Sugih juga tapi sedikit. Orang yang memilih Allahnya, dua-duanya dapatnya. Jadi kita tuh kepingin kepada yang alladzinya dah. Alladzi fatara, situ kita kepinginnya. Jangan kepada samawat, jangan kepada Allah. Kepada alladzinya saja. Dua-duanya. Ada kalau kisah orang hanya kawin bebeca, lalu berlayuan begini. Ujian laki dunia ini milik kita berdua. Tukang beca tarik. Menyawa ampunnya dunia-nya unda dapat. Ujar tukang beca bunyi harap milik nyawa berdua. Unda di mana membuat dirujuk akannya becanya. Nah, lakas jarak. Lakas jarak. Jadi hati kang orang yang memilih pangkat kah? Stres kada? Stres kada? Orang yang memilih akhirat tak orang limbahnya kena kurang ibadatnya stres kada. Inya yang memilih akhirat jadi beribadat himat benar, mak garing. Kalau lagi ibadat sakit sudah hati. Apanglah yang dipilih itu lain. Coba milih Allah Taala. Milih Allah Taala. Matinya jarko tanpa Syekh Murabbi Mursyid kita ini samunyaannya lucung. Imam Ghazali di Mursyid Babanaran apalagi kan mun kada urangnya jar kitabnya sudah tahu aja kan mereka mun kada urangnya kitabnya gantinya apalagi imma fil hal atau fil ma'an. Ada kalanya situ sini, ada kalanya kaina. Bendanya ini wayah ini atau kaina. Nang bayar ini misalnya kurang baca Quran, situ sini baca. Nang kaina bang, kurang tolak haji dereh. Ya, ada hatinya hendak tuh tolak haji, belum kalau lagi musimnya. Nah, tapi ada sudah tak niatnya tak ada sudah. Gawinya belum. Faqat khuliqal insana bihaitsu yuwafiquhu ba'dul umur wa yulaimu gharabahu wa yukhalifuhu ba'dul umur fa yahtaju ila jalbil mulaimi al-muwafiqi ila nafsihi wa dar'i al-munafi an nafsihi.
Setiap manusia Allah menjadikan itu ada sebahagian sesuatu yang cocok di liurnya dan sesuai dengan tujuannya. Ada sebahagian perkara pulang nanti ulah Tuhan kada cocok non inya. Memang maka itulah keadaan manusia. Ya kan? Katuju nang ini, kada katuju nang ini, pasti kayak itu dah. Ya kan? Pasti kayak itu dah. Nah, selain dari itu Allah maulhakan pulang. Bahajat manusia ini supaya yang diketujunya itu hasil. Penghalang yang diketujunya hilang. Itu hajat manusia kan? Saudara. Fastaqara bid-darurah ila ma'rifatin wa idrakin li syai'il mudhir wan nafi. Mau tidak mau, kalau yang kayak itu pasti lebih dulu mengetahui apa yang bermanfaat, apa yang mudarat. Itu dulu dari saya. Yang manfaat nang apa, nang mudarat nang apa. Ya kan? Kita adu aja dua macam dulu, dunia mudarat, akhirat manfaat. Allah Ta'ala lebih dari keduanya. Itu secara keringkasan aja. Diadu akhirat dan dunia bagus, akhirat. Diadu Allah Ta'ala yang pembagusnya. Itu dulu pengetahuan pada Allah. Nah, terserah aja kemana hobi kita. Ada yang hobi ke akhirat, ada yang hobi ke Allah, ada yang hobi ke dunia. Sedangkan ini udah tahu dunia mudarat, akhirat manfaat. Allah lebih dari dunia dan akhirat. Terserah aja lagi. Hatta yajri bahada wa yahraba min hada, supaya ia menarik yang manfaat, berjauh dari yang mudarat. Model kawal juga tidak. Ini kawal, ini guru. Kita harus tahu ini kawal, ini guru. Perbedaan antara kawal dan guru harus tahu. Si guru melajari, memberi nasihat, mendoakan dan membagi-bagi pahala. Kalau si murid harus tahu kita. Si kawal melajari kada, menasihati kada, memberi pahala kada. Kita sudah tahu perbedaan antara kawal dengan guru. Terserah hati kita aja lagi kemana mengarahkan. Kecintaan itu kemana? Ke kawal, ke guru kan. Sedangkan guru ini pintunya Rasulullah. Kalau udah pintunya terbuka, Rasulullah kelihatan. Nah itu bang. Jangan terpengaruh kepada kawan. Di mana hendak kalau terpengaruh kawan, belum bisa membedakan manfaatnya guru itu, perbedaan antara guru dengan kawan. Satu aja diantaranya, guru melajari kawal kada, kemana hati kita? Katujuan kawal aja. Tuh ngarang bunga. Serantang, selontung, lon kawal, guru ditinggalkan guru dijauhi. Kawal yang dipilih. Aku nih merasa mana itu. Sudah mati guru bangil ini merasa banget sudah. Sampai tahu ucap lawan keluarga kah? Kabungulan aku nih tahu ucap lawan keluarga. Apa artinya mengajar di Martapura? Lawan dibandingkan duduk di higa sidin selama sidin hidup di bangnya. Manfaatnya di higa guru itu luar biasa daripada kita berkumpul di sini mengajar. Cuma karena kita bunga, melabihkan berkumpul di Martapura daripada berkumpul di padahal berkumpul di sini itu luar biasa. Sekadar membaca intaroyam sebiji aja udah berapa. Sekadar separahan susu aja berapa.
begitulah udah memang nyata. Guru Seman pulang di Martapura, mengguru Bangnya kan di sana, Guru Seman di Martapura, para kajawa, Marina pulang. Cuma ada corongnya kan tujuan kekawanan, sehingga misahi Marina, jakanya dihijasin aja, berkatnya banyak, ya kan? Padahal guru Bangnya itu pakai salon aku, waktu silin mengisahkan hendak ziarah ke makam luar Batang. Luar Batang tuh Habib Husin, bangsa Al-Idrus. Nah, ujar silin kita hendak ziarah ke sana zenia, cuma ikam berniat dulu di rumah. Sebelum mentolak ziarah ke luar Batang berniat di rumah dulu. Karena apabila kita berniat mulai di rumah sampai ke halaman Kubah sudah diterima Tuhan. Belum sampai ke Kubah, di halamannya aja sudah diterima Tuhan. Daripada hebatnya pangkat Habib Husin Al-Idrus luar Batang Jakarta itu di sisi Allah. Sudah ziarah ke sana, ujar guru berpingkut di baju berpingkut melihat kita lan Habib Husin dan kawa berbicara langsung dengan Habib Husin. Itu karamatnya guru Bangnya. Kemudian boleh ke bujur RTP ini, kebun jeruk. Mbah bukan situ, kamu tahu aja riwayat dan umur beliau kada tahu. Habib Husin itu umurnya 24 tahun meninggal, belum kawin. Riwayatnya tak ada bisi kawan kecuali kai. Nang kaya apa aja Habib nang gonol serubannya, kaya apa aja Habib nang gonol awaknya, kaya apa aja Habib nang gonol pangkatnya, kaya apa aja Habib nang gonol karamatnya, tidak mempengaruhi kepada Habib Husin. Hanya kai semata-mata. Inilah kehebatannya Habib Husin. Kadang mau syirik di dalam kawal hanya kai semata-mata. Pahamlah. Ya kanu model Nabi Musa sama kawal Nabi Hadir, kada bakawal lagi Nabi Musa adalah kata Nabi Musa. Kada ada lagi ketinggal katanya kan ada buat lagi. Nabi Musa di tengah jalan nyojen umpat lagi jalan Nabi Musa. Tahu ka mana kan Nabi Musa-nya pas kumpul kan tahu. Di tengah jalan meninggal dunia Habib Husin. Hendak menuju ke Hadramaut karena kainya hendak ke Hadramaut. Berhubung cinta lan kai, umpat lan kai. Dapat sakit di tengah jalan di perahu. Mati. Mesin perahu jalan tapi perahunya mendak. Mesinnya jangan hidup, perahunya mendak. Ujar kai sidin alih arahatan ke Betawi ulang. Diarahkan ke Betawi jalan. Di tengah-tengah laut ada mengkur tanah mencungul di tengah laut, mencungul tanah. Ujar kai tanam di sini. Itulah disebut luar Batang. Kelilingan itu Batang Banyu aja. Asalnya bahari. Padahal asalnya apa? Laut. Timbul tanah. Di sini tanah. Husin di luar Batang Al-Idrus. Nah, jadi ujar guru ikam ini berapa umur? Waktu itu umurku 32. Jalku 32 kan. Berapa karamat ikam sudah? Nah di situ aku hendak siup aku menangis. 32 kada ada karamat sama apa bakar minyak burit. Kurang 24 tahun luar biasa karamatnya. Berarti seorang kesalahan mencari kawan. Itu kan sini madakan tadi kawan. Kawalnya kaya aja semacam. Gitu kan. Kita ini guru masdara lamun kada hendak bakawan urang ngawan nih. Ini bahayanya kita hendak dua.
Maka umur sasar batuha hendak dapat marifat, hendak terbuka hijab, tapi bakawal kada ketujuh. Kawal datang di ketujuh juga sama kalau kada kawan hendak nengna, kawah hendak kajahit kada kawan. Masih ketujuh lawan makhluk ini lagi. Fa inna man la yabsurul ghidha'a wa la ya'rifuhu la yumkinuhu an yatanawalahu. Karena orang yang belum melihat makanan dan belum tahu akan makanan, kada mungkin, kada masuk akal bahwa inya mengambil akan makanan itu. Ya kalau wa man la yabsurun nara la yumkinul harabu minha. Siapa yang kada melihat dan kada tahu lawan api, macam mana mungkin inya berjauh dari api. Ya lah, nah itu. Ya nang jarakku tadi, siapa belum tahu perbedaan guru dengan kawa, kada kawa inya hendak lapas kawal mau tambahkan guru arti kawa itu murid guru masdare sekira jelas. Kada kawa melapas murid kada kawa. Ya kanya muridnya di lapasnya, waktu diisi dengan bakal-bakal guru aja. Nah itu nang bujur. Karena apabila kita itu masih mengajar, berarti kita itu masih menyamai lawan perguruan. Sedangkan adab orang menuntut ilmu, janganlah menyamai pekerjaan perguruan. Coba baca di dalam kitab karangan Syekh Hasan Masyar, Syarah Baiquniyah. Coba di situ adabnya murid dan guru, coba lihat. Ada di situ. Baiquniyah, karangan Hasan Masyar. Janganlah si murid bekerja menyamai pekerjaan gurunya. Kita masih lagi tatahan di sahabat ini lagi. Jadi kecintaan lawan guru kurang karena diisi dengan cinta lawan sahabat. Kalau sebab itu madat daripada guru separuh aja mas. Ramai juga kan orang kekawanan ramai. Kalau lawan guru tadinya kada cukup di mama isiin terus. Itu pengalamannya tah. Fakhalaqal hidayata, fakhalaqallahu hidayah wal ma'rifah. Nah, Allah Ta'ala lebih mengetahui. Dijadikannya ilmu, hidayah itu ya ilmu, ma'rifat ya ilmu juga. Kalau kita ini kekurangan bahasa. Wa ja'ala laha asbaban, untuk mendapat ilmu, alat-alat mencapai ilmu Tuhan ulahkan. Alat juga untuk ilmu. Wahia al-hawasul zahirah, panca indera nang nampak ini. Ini alat untuk menuntut ilmu. Mata, telinga, hidung, muntung, ya kan? Panca indera sampai kepada pangrasa. Wal batinah yaqdarun jalan. Walaysa dzalik min gharadina, tapi kita kadang bicarakan masalah ini. Summa law absara al-ghidha wa arafa annahu muwafiqun lahu fala yakfihi dzalik litanawul ma lam yakun fihi mailun ilaihi wa ragbatun fihi wa syahwatun lahu ba'ithatun alaihi. Seandainya sudah dia tahu lawan makanan tadi, kadang-kadang mengambil makanan selama tidak diulahkan Tuhan, kepingin di hatinya. Tahu sudah tahu ini makanan tahu, tapi liur kan diulahkan Tuhan. Iya ngarannya apa? Nang ujar acul irus dah. Nyawa ini lo ya aja pandarnya aja lo apa menunda surungi kata beliau juga. Ah itu. Allah Subhanahu wa taala alam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-da'imah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'it ta'at. Allahumma astur 'uyuba mu'allimi 'anna wa la tadhhab barakatihim 'anna. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.